N'abantu bali omonene akagera bakaiwa egetitire kenene bakaiwa asemambi yabono nabekonyaleka n'ebintu byaombire imeye kambi y'Abasiria nabekonyaleka n'ebintu byaombire sebyasale byokora kole nasenga ncho obwobo bwate kole nasenga ncho koiroka kole nasenga ncho otarachekina bono tokonyara omonene nakyantomira semambi yabono kwana monaye ingotebanga yaya na chekina sebirebi nase agaiga sore egere Nyasaye anyale koreta amangana amanaso mwawo omana otebaiga ekeno muruoti waba Israeli osabira abaruoti baba iti nabalia baba Misiri bache ko otorwani iliyo bagatama ensetara kyamo kabagatiga chiema cyabo nechibarasi cyabo nechidigere cyabo bagatiga negeturi bagatama se ogotoria obugima bwabo ekera abantu bali barwarete oborwere bwa ukoma bayigete asomucho omuchakano bwegeturi bagasoa asema yemo bakalindagira abantu aba bagasoa omonene Nyasaye igantomire nkwana monaye aye kwaboliwe osemeria aye wokurigeri moina akende tikeyo igagonte byankwana ngo tebye nga ebyo byayikire Nyasaye anyale okorwanerera nanda okorera amangana maya amangana no nayotanya korora amangana moya bantatana korora Nyasaye amarikago tebaiga ngeni yakoroshinjira sijinje kitali abasacha bagashoa salia abantu bali bagatama bagatige ndagira bakalia yomintone nabenanyalekane asenaro asemechando emonene Nyasaye ntomira sebirebi ngekora tworo osemani no kwegena bintu biri byosokora ngambiko nyalekana aserietali ya Yesu nigo bikonyalekana asechinguru chirere Nyasaye niga okora mangana manene ali mwenye bantata likonyara na kyamarika tebire ng'abasacha bagasoa saya bagachaka kulie chindagire cyabo bagasoa senze moye chibesa bakaruthye chibesa cyabo yominto nabekonyalekana chibesa cyabo cyabo atetu nabekonyalekana ebintu byo nigo bibwatire endagira yawo nigesibire abantu babekirwa oro balendete Nyasaye ntomira semambi yabono yagontebete byabana bane batwaro kwegena ekero baratwaro okwena manachekina katigati mechande bairete tambugiro gyoko imugana gochaka gotara so kwegena yominto na mariko lyateba nabantu banyasaye nigo bagotara so kwegena ekero ratara so kwegena Nyasaye nawo so yasense moyao nganeba nonyina babisababwa atire bintu byao nabatamase lyetali ya Yesu tali asokubwa kwaito kuri nasoko bwa wechiguru cha Nyasaye oyo mentone tiangwa na manganaya nga Nyasaye akarwanira abantu abaruatu batoro bokoma neke abantu abasobaragira balia marikama nagontebya nga bakayete yaya elineri tukulia mangana maya oyo mentone kwakorera mangana maya nero kende wasabira monene Nyasaye akorera mangana maya omonene okoleire ine no bwato gokwira limbu ya mono abasacha bagatebanga yaya titogokira tiatwira liyo monene ngambu ya mono tiatokwana mangana ya sinya mangana maya Nyasaye akolire abantu abange Nyasaye yakobasizenia lakini ono wakira Nyasaye ya mono tibabwati omonene Nyasaye ntomira semambe ngotebye nga Nyasaye bwemeganda mangana ali atalikonyalekana semwanya abantu ase Nyasaye ni yakonyalekana bintu biryokora nga tokonyara ebuna mwanya abantu Nyasaye ontomira sebirebi ni yagontebye nga na chekina yaya tali asokoliye na maiso na so kwegena ebintu byando sibya sebire Nyasaye nakoe asenyencho yo kwegena yomitone asenge chokwegena omonene Nyasaye nakoe tiangwa na manganaya nga Nyasaye no muya omonene bakoreta mangana maya umusacho tabwa to kwegena uno monene Nyasaye kwanete wetya somusombelisha igatiringe tuwasegita ya Samaria na akaera oyo mintone twaro kwegena si Nyasaye murangiri na chekina komulie Nyasaye soka gobwato kwegena nanone gasi inonyore no kuwena no nyore amangana manene bintu byabo bisegete no binyora so kwegena asiri etali ya Yesu
biamono ne biamono asenge nchwe mambia bono twalo kwegena na chekina muriye Nyasaye soka kaba nobolemu na Nyasaye nako ebintu byao ebibashekeire mbatame nababitige ilionyale kwegoke nabyo aseriye tali ya Yesu biamono asenge nchwe mambia bono asamarie tana ngoro kwa Apostle Edwin kilia Onyamera ngongo sangamo negalisa ya Gethsemane Pentecostal International Faith Ministry ego toka getale lige naiga kore junction ya Nkongo koko nejere ya chogo kwa ikira sagoro kuligena no turange ne pale nsemo no tukumusasema Nyasaye tiko mone Nyasaye useni ingonta tiko sabamu na ya ndegero kende bintu bya ombire bigakira sigete utaranyora mutunana ko promise tiko kware bintu byasiekerwe emika ya soiro ya siekire Nyasaye bimiganda na akora amangana manene nyumantara saba nabyalenge byanko inamba ya nesimi asenje okondiya andegero kino tatusaba naye kwa namo naye inamba ya nesimi nigere 07 28 74 77 93 ngirolere nainde 07 28 74 77 93 twaro ko musemeni Nyasaye no mone wimiganda nanya leo okonya bia muna singe jokwa na chirekina tiansa bana bali bana chirekina otebanga asiri etali ya Yesu kuikanyo le bintu byane asiri ya Yesu kusoma Nyasaye tata asiri etali ya Yesu omonene bwimiganda asinge jokwa ngoro kiya mangana manene nga Nyasaye oyorigererie kebindie kasebirebi omonene ono twaliro gosemeria nandu twaliro kwegena nga Nyasaye mangana manene akoreka onna chirekina kyogosoa asali ya Nyasaye bisababu ate bintu byaye bono momente chinguru akwamende tabasacha bachinguru bagatanya Nyasaye okareta emutitiro monene iliya babisa bagatama namanyire nga babisa bonsi babu ate bintu byo musacho yo obintu byo mongino yo ebintu byenkeye ebintu byo muswati yo Nyasaye seliye tali ya Yesu igo na tomiro monene mutitiro monene Nyasaye rete gutitiro konene iliye miki nyare kuwa nabantu bawo Nyasaye banyorobuya banyore ndagira banyore kibesa kabantu bawo kibesa basisenie asenge cha Nyasaye umuya bawo koweniwa asenge cha Nyasaye unakuwa etabasacha bendagira bakalia ukaba ubuyonene namanyi wetaso kwegena omusacho omongino no mukungo kwa moiro okubwa na kwa moire bintu byae ebisize kanete bya munasenjo byabwao no bonene bwao asiri Yesu Kristo nasabiri na kwegena bya munane bya muno mitone tikomona usisenie ne bintu byao obinyore asiri Yesu Kristo amen. Ndizi TV Obwansu Bwomugusi Ndizi TV Obwansu Bwomugusi Nigo bono ya nikirundekerene Nego kurendera Chibicha chinkia na boigo chinkeno nukukigima Na bogo tonyora Asoro gonkor Bwomugusi Neji kaunti chito etanaine Buna kaunti ya Kisii Nyamira Homa Bay Bomet Kisumu Migori Nechisemo chinde chinyenge Nigo kotonyora Asite kode ya Star Times Channel 195 Go TV Channel 824 Na free to air decoders Digital TV na Smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao Igo iko yenyore Ndizi TV Nigo turine kirenga Ekio korentera Emerubuli emerunge Chinka kichonsi Ndizi TV Obwensu Uomogusi Omurigereria bwe television ya Ndizi TV Vono na bukura yubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV Chinka kichindi chonsi Elio wikere abarigereria kurochi county sana na ibire Echuchi ya Sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley Akesime ase namba enoti sana na ibire Inya isato isano nemo ibire Isato isano na isato isano na ibire Eyemo Elio togwikere Ugose otutarire ase chiabisi chito Echuchi ya nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe
gatano mwaka w'ibiri mirongo ibiri n'ibiri ritukuniriye icyuma umuroberi n'Ensakia n'gitaseni gya Ndizi TV tokwirali bageria bene gukore na umuroberi bw'Ensakia bona mambya andonse asoberete no gosemeri wite no kwabokire kore buye nandi nigo wachagiri kubere rituko ryagasenjira ya bene ndiri twaswera se studio gukorosera nako guchakira rituko ryao irinde tunyato kuminyoka ni kurubono we kajinse tucyabona mambya mange twakwariganira se gitaseni gya Ndizi TV na umuroberi bona mambya ndubota magaseti nduchiko yarigire ritorore narari airo buritori tukurira ntubwata mwana maya una ategete kuri tukurigoro go ikaboni gabo igo mogeni ngo cyara se studio kardo ligo jiria bali tukuria free friday tugojitwa murekera omunyangongo twarana ki ngaya chakirite sabali ya hoteli ngaya ikire nande ngaya ikire ngakihaye kire goji ase goji bosio kona ile libageria bene kukwariani nyarako goso ime yumuru birwenza kinyerana nabo kwanda gutubwatia sensemo yemitandao facebook tonyore Ndizi TV news waiga sensemo inde ya youtube nabo gotonyora Ndizi TV news gokonya chinga kinjiroro nabo goto tweet @Ndizi TV news ekerengeri kyao ni gotokiare ndikirenza kiredeka wetera senambira se skin ya igora boto tayinga kikwabokire na kiroberetiri tukuliao ni tukure chuma likwariganiye ikendi litukure chuma mosi litukure chuma piri yeli tukure chuma omugusia yuko tebani goreri yenge kabisa doma edingi aliteberte likabali yenge kole na rondi bwate chinsa jinsa 12 se jinsa 24 lakini bawono mugusi na tete ni goreri yenge ngakirobereti edine tonyato go tigumagega yekero robereti na boto tumira uchumbe ya nyinge wetera senambira skin ya igora boto tayinga kwa roberi yole magaye kamera na se studio liendo kwena kimna amariogi ne HB chago jira senjera ya bene John Kebati Nigeriane Brighton Makori Nigeria nensara nyarangi Ontita emambingi yali tukonelia ijuma ekarutu merene naenda somurobelio bw'Ensakia na ande no mmanyekanite buna free friday edition ekarutu kuchikumirana no munyangongo bwili tukolia lero goso moteli bwe wiki igo no mwanchu muligereria twakwareganirie bagoteba litukeli limanyekanite buna members day litukulio kwaregania sabato litukegasi ya gusuananire egati tugesatu agachagete weekend ande twikireli tukole juma lero emambingi ya no kwegena wito no kwabokira byo mwanchu muligereria mashabiki aito onsi andonsi asimoberete twabaleganije bono mambia kuro chingongo au ntukunyara kuba kwana marieta tubakole kolinde Dr. Nyasimi ni maite no ligerete bono mambia kero kuwakilisha kuro jinse mocha nyanchwa omare kuro jinse mocha menyinkwa vani sigesala kuro jinse mochimba si Gladys Mecha kuro jinse mocha nyamataro ayongati ya mashabiki alibona abokire bono mambia oso asumurubuli bw'Ensakia free friday edition ekeratole no mogoko kigimanya sawo toigorire negesyo kubuka kolende bali moigwete bobe asemibere ya ino twabasabeire afya engia ande munyare konyora ubugwenya na ino mobebuya mosoe ase kibago kino gya kirarituko bantu bonse bali mu abokire bali mokogende skuru aborokia boigo abanyagitari abalemi amanto mwensi kibago kendi gyonskeliyo gukora twakwareganire bono mambia nande tukuganirira litukuligi ya ime ya Ndizi TV bwansubu mugusi no mintate bano turase mitandao bono mambia Ndizi TV news ensemo ya Facebook na boigo YouTube abogo tumekerengera kiao tumanyenga nsemo ki otubwatete kurwa weterase namba yesimi eyerase TV ya igorabo nande nabogo tweet karubata chingaki @Ndizi TV news na boigo kweikirega le YouTube tibwe bago subscribe asenge njogo go tiga go subscribe igamangana manga gweteira sengenche notification nero rorogalia kengere ukubeka giya korokinga murubulyo gete osoira sembe murubulyo gete nchiruri gucha iko bana twabaliganire bono mambeli tukolia Friday anentumanye tenga litukolia lero nali abange bali basireire na bamwabo bagenderete korobilya kubaenia litukolia lero na abande nkubarusi barase chinkendu iko twabaganire maya mwensi ipi bali morasa mabe bali morasa maya twensi twabaganire mambinge iko bano karibu sana togendamo amangara asumurubuli buno yo mintateba magazeti na arororo alitogotangana koragoncha na gukumanya senchera yo bwengo taraso kuchikwenyorere copy yao mangana mayanaro nyogwaitire tukurwa igoro nande ngo challenge mo yabono mambia arafrende tumachikonyoro mugeni umunyangero ochire nkuma korwasiriro bali tolia gusiye kro yaragirense ya moninuso igona manga maya arasumurubuli nchini konkoro kwa sara nyarangi Ontita no eno dio iwete bobe na kosemero weto na nyasaye ngomo bweni ala semambi yabone kertu abo twanyora boka na nyasaye
pastor so atoiro gosemeria igona into semera tipuna no rigwete bobe nabo akoigubuya kiara nsaye na omuwi nande naba akumuwe no mbali bali ngase kibagwa so botuko baikire nyomba yabo batete kuchukura tumuka kana naba mawo chukuro bere kwenda se obotuko bonde niyo to batena murarara akorari rumurobere Ensakia bono mambia muramanya ngakiense kogenda ngakiense egendrede inde nandu murara nabo gotebana yaya na amanyire ngakiense ngakibwakire ngakibogenda ngakierobererie teturara sensemeria check turara na baribari basoirime yomuroberio narakurura moyezi kijana wa uda aoteba era tena namtakia Friday pona weekend njema umheshimiwa mtarajiwa wa wodi ya Masimba Bausi Mairura aotena alime yomuroberio Ensakia bono mambia Elikiosoro aotena kurwa keumbuli taro niko ndani no muryo emonika kwamboka akoboli Peter Moindi akoboli abarabunga ibare babo kirose basoira somuroberio Ensakia Mita Moindi ke kanana Omocharedi Teresa Kelly Estelle Meli Kerbo Wadadi Lilian Kelly James Nyandege na Nemfan Kemto Omotul Vincent Jaredi Kagaka Abeba Akwateina Soa Imeyumuroberio Ensakia Motiu Magaga Eric Basweti Momigi awate abanere ngorujinsa majiricha Kisumu no muryo Wirkista abana Eugene na Junior bawate no bale na into komo oika engoli Kelly Estelle korubo basi nyaboterere awate amorioka emambinge nyasa twanjire awate emambinge yego jasima mumwabo mednyarangi abana baye my sons abana baye Clinton avan na Brighton awate Penard asanyo dere wapunda Elikiosoro dadi Delphine Nyabuto mwana Ederimonte brief nyamayo ediva yeskim Kevason Bosire na Honorable Simeon Atuti basoa imeyumuroberio Ensakia mbati umaiga kiarawese gotigwa nibara eterwe amange Fred Monene nera oteano asoirime yumuroberio Ensakia ali na into asenjera enendonge Frida Winnie nera oteaba no alime yumuroberio mbaka omwerio Kabedo Shem nera oteana tinda tugo maiga no ndamo na inwe go ikomwe nibia mono asomuroberio Ensakia imeyande Steve ni gonywa njite mono ekiagera okondosera lituko liane buya Fanis Kesare out there no inje no onde imeyumuroberio kama kawa bila kusahau na abantu amasabiki onsi Ndizi TV ko batena tibaboke nande babe ketariki gose babwate kataseni kandi Ndizi TV na kyobwansumo usi o Fanis Kesare out there no ale imeyumuroberio Wetera se fan page ya Ndizi TV News ensema ya Facebook Elikiosoro ni erurikiro tebire mark me present Charles Luanga Ogato from Nyamira County agoteba well represented nande Charles Luanga Ogato agoteba nkwaniri murugyo ne Jacqueline Kwamboka ande sibanduki asomuroberio Ensakia bono mambia asante sana amashabiki tokoro chinsemo cha Narok Evelyn Bikoro agoteba ana represent koro chinsemo cha Suswa agoteba ni ngendete kwiru bilya kogenda asimirimo yane akirali tukumbya mono sana Ronald Ngala koro chinsemo cha South Mugirango kulindi niga kutubwatira koro chinsemo cha Mountain View imeyumo chio Nairobi mbya mono sana Ronald Ngala Krisorina koro chinsemo cha Kitengela kulindi nigonde koenda nchira nchira koenda sekibago kiane chinsemo cha Westlands Nairobi mbya mono Kigima Divina Moran koro chinsemo cha South Mugirango Nyamarambe agoteba niko tionde ndani Ndizi TV ni mambo yote asante sana Geoffrey Onyancha agoteba murugyo ya Lydia Mura abana baye Hayden Jaden na Sierra notolime yumuroberio bono mambia mbya mono Kigima Samson Oroswa agoteba chinsemo chabo machoge chache locked Maria Ugao nere nkura chinsemo chugemba asante sana ngina kura chinsemo cheise chago teba niko Kitale naomba ateti umuroberio kuru asante sana ngina Aileen Baraza lishabikiri Nyakigima oyubo igoro musani itogo chagaiga agoteba nonde chinsemo chia Ngong imeyomo chie Nairobi asante sana Jemaima Baraza boigo no ali Nairobi mbiyamona sana yuna mashabiki amageni nande karibu sana karibu abageni ase umuroberio Ensakia bono mambia na Ndizi TV kwa ujumla asante sana mashabiki eto Lydia Nyaboke kora chinsemo cha Doha Qatar lineli shabikire eto litali komocha lile top fan biyamono sana Cyprian Ontita nkoro Dubai agoteba bana ba Mintoni Mbaroche emambia ya bono biyamona asemere meme ya mago kora asante Dennis Marubini maite nkoro chinsemo cha New Zealand agoteba mbabwate tigwetra sensemo yo mtandao biyamono Kigima yona
mashabiki aitu kura chinsemo ya diaspora Kennedy Gisemba no munyakiro gwitu kura chinsemo cha machi mumbu nera goteba mbuyamore na otole buka mbiyamona sana gendera ko baime yo murubulyo bwensa kebono mambia ayo ngati ya mashabiki agenderere gutumana kweni kyanga basoire me yo murubulyo andini gotugwaka ngambiyamona gendera ko baime butambe na ino mashabiki amagani eiwenka aiga mwasoire no Ndizi TV once bumugusi balimo gotonyora gwetera Ndizi TV news ensemo ya Facebook korabo igo na boigo YouTube korabo igo egere tonya kobucha nande mwiba go subscribe ensemeli ya YouTube iga mashabiki amagani na kitoko bate karibu sana Moscow inobona swani bikoroto ya swani bikoroto kabisa mashabiki ito amagani andonse soberete timu Panakoza timu following timu jini ya maji mwezi timu diaspora mashabiki ito na moga soime ya Ndizi TV nero once mosi kiaga na mange tu abarga ni karora abuna intuturara toraiga ni gotokorosia bondi erinde to jakalitko liago buya na intutwari chaka senjera ya beneferis da nyanjama awandeinere ni gaendete kwirubire go chiase ke bakya kyamambia ekarobali no mwana Dayton Osinde awdanigo aligereti umurobere bwensa kebona mambia ekaronera ndete kwebanga go chiase ke bakya kelitko inferistas nyanjama nere karandete kwirubire asike bakya kyakira litko yotoka sensemende ya kwire studio to kwira no mwanju muri to kwiro ikasa magaseti torenali airulito litko yalero igo toska Ndizi TV ubwansu bw'umugusi soa asu mutandao ensemo ya YouTube ulikirieta Ndizi TV news abo no konyora chibicha siabalia baito vimerubio ao voigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV news aigano Ndizi TV news ubwansu bw'umugusi Esukuru yoboroso ya Jubilee Day and Boarding Primary School ni sukuru jekerero ibwata magacho yichi permanent amacha maye yukunywa estima asegrasi bionsi neri bagali nene asaboroki wa bako gosoria nebinto ao bago tumeka asoko gosoria mbabwate swimming pool yabo ase bakwegeria aboroki wa wakuntimbo na boigo nkwanjira bari abantu oreta abana babo amatuku yi weekendi Kontimbu nigebwate aboruki abaisaine na boigo nkuru wabali ndagera buchia saboruki wababo ekiro bali skuru ayirira bwanko onyorera umwana olibaga ase skuru iyo asoko batalera ensemo ya Gesonso opposite Mount Kenya University gose ubakire simi ase namba nutisano na ibere eyemo isano inye kianda isano nemo isano inye gose nutisano na ibere eyemo inye isato inye enoti ayemo kianda isano na isato Jubilee Day and Boarding Primary School nyorero mwano chisemi chebire nkobigoro Omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura yubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eliobwekere abaligereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inye isato isano nemo ibire isato isano na ibire eyemo elioto gwekere gose otutalire ase chiabisi chito echuchira se nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi TV ubwansu bw'umugusi amate ya munchiri nigari chanire koraliogokwa kumongina Alice ke mtonyata nigare omwano nyagosira Sylvester Machuki no mongina Clemencia Nyambeki nigare omongina o James Nyata Onchiri nigare ngina Rose Bosibori Osebe Joshua Onchiri nyagosira Kenneth Nyamweya Jafet Ratemo Kurwasense ya Amerika Lydia Gesare Omoyo no Mauricia Jared Machuki
nigale nginabiara Jacqueline Nyang'ara, Caroline Morangi, Agnes Nyambuche, Samuel Osebe Mukaya na Ronald Omoyo Nyabiba. Nigale nginakoro Ondiba, Kerubo, Daniel, Isaya, Nyanchama, Ruth, Gesare, Kelvin, Davin Busibori, Jairus, Jeremy, John, Cuties, Kennedy, Faith, Wilter, Boaz, Dorica, Gloria, Benjamin, Michelle, Masi na Anna. Musubati umwabo Lucy Mokeira, Nyagechanka, Nyang'au, Nyagusira Maria, Rebecca Mubasi, Charles Nyang'au, Nyagusira Nyareso, Thomas Atuti, Nyagusira Julius Nyamweya, Nyagusira Monyenye, Nyagusira Daniel Kebaso, Nyagusira Jeria Buari, Nyaboke, Nyagusira Juvinalis Bundi, Nabande, Nigale Omoigwa Onyangena, na Nyagusira Ombwere, Nigo Alemokoyoye Clement Momanye, Roger Sateka, Nyagusira Tanja, Nyagusira Utiso, na Nyagusira Mobagi Amunabande. Nyagusira nigo atigira abana batano, abacokoro 22, abacokororia batano na babere. Omobere nigora rusigwe asenkendu yenye gitari ya Kisi Teaching and Referral Hospital. Lituko lya Ramisi chitariki 25 cy'umutinyo gatano mwaka w'ibiri 2022. Amasabo yoko moenia nigarabe asenkayaye ali esemo ya Nyamakoro to sublocation Enchoro Village e county ya Nyamira. Tariki 22 ecy'umutinyo gatano mwaka w'ibiri 2022. Ase bali bonsi banyorire no gwakwa kubwatekana kugusira kuyu mwabo nigo twarure engora yaito. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Mwancho muligereria mbia mono kiagara ugenderete kuligereria Ndizi TV nero bwansu bumugusi bono twikire ntunderi entangani ya magazeti elitikulia lero turakumanyanga nara lya irubulito asa magazeti elitikulia lero utaranyore kopi ya bono mambia igandonsi asole tegamato asengenjo na mangara asa magazeti elitikulia lero ntubota siasa mangana yobocheno mangana yobonchurulia amangana amange birengero bya bakenya ngana kibaruchi abantu bakonyi babo Raila Odinga na William Ruto bachorwa na kibaru cha sobochori buri bosyo igona mangara sa magazeti to baise gusuka twakoranira sentunde ntangani kegima ya magazeti asoko bokwa ni gombate gazeti ya The Standard na inche ni gombate gazeti ya The Daily Nation ase gazeti ya The Standard lingana lero bolito gosomori gazeti ya chorata kuribekera obolito gosiringana limwamu liri igoro yeke minano igoro ye running mate path of the learning mates yani ababere running mate chitia chore dusaba konyi babaraya banne bali bachore tu asoma bwa Kenya kwanza na umuri bwa Simiura moja asomori gazeti ni gobona chore te bicha ya Martha Karua amo ne bicha ya Rigathi Gachagua abu karabo ali getebuna gosekara ali getebuna ababere oyomo Martha Karua ni gakorwa se county area Kirinyaga se Gachagua korwa se county ya Nyeri ekero bamuri kyamuri getebuna ni go bakorwa yani Kirinyaga mpaka Nyeri ase Gachagua korna se Martha Karua koru ni go jirti kilometers 60 kilometers ni go bana ali getebuna nandi ni go bagende korutera na sase chintindi anakire kero yo magote abuna aya to konyara aya nabo to konyara asba bagende kurutera na chisa chintindi anekero bonsi bakorwa sense meri ya centre umuri kibuga seti na muri gerede na kobodi na abamba chikwene kebuna chikura cha Mount Kenya jiso asige kabu kiro yo manabe kege kabu kiaye geichori asense meri ya Simiura moja Martha Karua na ijori kabu kurwa sense meri ya centre nense ya Kenya ngima oigori Rigathi Gachagua na jigojori kabu gechikura kurwa sense meri ya centre amona Kenya ngima mangana yu tochikunya digiria sebeji gatano no mega sedi ne ya testar lebega sebeji ntangani kabisa ne muri keretina kibono murai bwenze uru Kenya danya de kako kagwa point usikago jora ekiombe kya bantu batano
abo bagochikolingori na kurigereria etabi ya omo charge high court charge said Chitembwa oibono nyarite kakotene gwemeremo kubwatikana n'ekinguma buna nigo nabwate ositara tarakora gasi ya ebuya anene asekina kirikia mbwateneri omugabana bwe county ya Nairobi Mike Songo igo Chitembwa nigo bona arabe kirusiko akeigo ekarumura bwenze anyarite gagochora 7 member tribunal iyo egochiko chaka kumulingori erigereria tabi eyaye mwana windu gonyora beje komika sedi ne ya testanali boigo nigo bono ekigambiro osisongo omugabana oyo kabero mugabana bwe county ya Nairobi Mike Songo oinando ligeti gojugudikero kyobugabana se county ya Mombasa nigo bono ekyombegeri kyobojoria mona chimbebe ABC kyanyadeke gotangwa ngenyarage kumwanjera gosiko mukiria Songo ojikuiruki gosiko ligekero kyobugabana se county ya Mombasa indiri gonyora se beji ya gatano gasedi ne ya testandali boigo ntochikorigereri inaki mbobisiki bwarenge asomo sacho yomo onyaraga korasomo wasoteneni asensemeli ya mirema driver uyo nyarete kago raswa tenenigo morigwe seti naligete kumurikira buna ebobisiki bwarenge asomo sacho yo anyarete ka koraswa tutikoreria mangana yo sebeji ya gatatu ase abasaja jeidi jabo nyarete gotoka asegari yo mosacho nyarete ka koraswa banyarete bagote abuna konyora basiriri 810,000 chibes chabo kubwatikana kare banda bya nyarite bigotoka asegari iyo muntu nyarite ga koraso boigo igasete ya testara de morkerete na kisakdi ngakyomo charge high court charge Martin Munya obete nere sakdi areje digo kora atakorte nere gasi ya buya ekara nyarite ga kwando kesi go dispute ya 76 million naki win landmark ye kesi ekyo ntochikuri nayo asebeji ya ikomi igaseti ni ya testandali hinaro airoborito asebeji ntangani ya testandali kone ntochiko igora ime torre oborito na kuyasoma araria ya nande ale masigaseti yo ya testandali Gazeti ya The Daily Nation ngana nere eiroborito nigoro ya Rigathi na Martha Karua amuriki bigaseti nigaligete nga Rigathi versus Karua abaiga babere nigo banyarko bagochorwa gucha kubakonya Raila Odinga mona William Ruto asoba cholya banene buri bosio kulingana n'umuriki bigaseti nigagoteba nga ogochoro kwa babiraba nigo gwachenjiri hesabu yobochori nabo gucha gokoreka nabo igo kwaletire eyango gosense mogetinye gosoma omororo mtazamo ndatebe omuyakigima asamangana siasa na kukinia maberera siasa mense ito ya Kenya inyora baiga babere talinga nigo barabakonyi gosinigo bagucha ko babakonyi babo Raila Odinga na William Ruto bosaigo kolende abaiga nando isoko baligerere korwense mende ekero kende omorai bwense arusi wobisi kusaba ire impeached oyo kwera libagali obo president no mokonyi wo mo president igabaiga babwate libagali nene kigima kero kende kero enseme gwikira gusamangana gwikira ngamorai bwenso nyande ko baka kurusi wobisi oso sirrio bogima bwaye nabo baguchibaira libagali obo president igo bona bakenya nigo baligerretie nga ine Rigathi Gachagua gose Martha Karua naisa ine goso obisi arafu lendo mulikibwe gaseti naruete esabu gete aliasobo tukibwa kolire ne gazeti ya the Daily Nation igoronga ensemo yabasubati mense ito ya Kenya bali bako koboko etiketi ya Ruto Gachagua asobo choli buli bosio nigera ekerengo ke32 na ibere igoro yemia abasubati bali bagosira etiketi ya Ruto Gachagua niko bale 32% n'abasubati bali bagusupporti etiketi ya Odinga Karua niko bale 35 igoro yemia 35% ebuna bobo tukibwa koliro ne gazeti ya The Daily Nation korokinga abasubati mbaroro banje etiketi ya Ruto Gachagua na Odinga Karua nabokorora umugano yu asepeji gusigonye soma tule asepeji ya 4 ne peji ya 5 boigo amangana agenda emiaka amona career nero ya ireire bono abasubati banyariko bagose
bagenderete gochorwa sekerengo chi county twarorire aba aspiring governors asenseito ya Kenya abangi babo bono bachenchira omutindo niko bakale gochora abasubati ko bachiraning mate chabo aso kuligereria miaka kuligereria gender kuligereria profession experience nenchira babwate passion ne enchira bakora mangana abo na abandi bachakira kuligereria nonye nenchira bagusasima use abandi n'abakristo mangana mange alese page ya 5 na limo ne page ya 5 na kabere karobono aspiring governors abangi barorekanire ko bachora basubati oyo bwango higa bachora musubati noyo kolige kirego kyobo governor korwase county ya Bungoma oyoro monogari bwe senate Ken Lusaka nyara tukobaga ko machoro musubati Jennifer Chimtai oyubo igoro mu pastor nandole gender activist gosoli okorwanerera mangana agenda senseito ya Kenya igo oba governor gosaba aspiring governor mbagenderete na barubugo chora mangana agenda ayoko yalige litora se page ya 5 na limo ne page ya 5 na kabere ase gazeti ya The Daily Nation boigo focus nigere ase county ya Migori abo ase page entangani kigima kubako kwana gukolyo nse kabisa abo ase bonike minana ase county ya Migori ase okoligia ekirogo kyobo governor asensemeyo kere agati ya uchila yako noyo kabere omu waziri Dalmas Otieno abono bagenderete ko imukia maberera na kuligia kirogo ekigo muri kibuga seti na focus ti county ya Migori ase page ya 2 neye mona mangale ngoso watulime egereto yarora senchira yubo agale Ekarto kanda wikase pecha kateka seti ati standard ni gemore kirete igoro yo mosacho yo muri nyarete kose Samuel Mugoto oyo nyarete kakoraswa asensemeri ya Roisambu ime ya Nairobi litukulia Jumatatu kunengano murugyo yo mosacho yo nigawate ababuna ere tamanyete mosani ondebwensi bumugakoye boigo omosacho yo onyagoitwa nigamote abatibuna Thomas Konga Geresimi ekeronkari mirimo igo moswati oyo gesabanyo mantenere miaka 10 musaja so guchi mere motare kumwakira esimi kolenganere bunere tsite asiga sedi ya testanel oyo musubati oyu akurukuna wini wambui nere stebuna omusajo yoye onyakuraso niga motebati bunere niga lenko monya nyimbo kolende wini ni ate abuna tanya kotaro jebicha emusajo yakire kabegete uniform tari gutaka amanya wasani baye barabya babanyanyimba wasani baye boigo tari gutaka aga motari no na sa okora emirimo igo musubati oyu nere stamangana mange musubati oyu wambui ogwate myaka 33 na 34 years nere sete utaka somo mugano oyu nande omanyenga kingi kero musacho oyu goitwa musacho oyu obanyarite kakoraswa tene ni mugasugoro naboga somo mugano ya sepechi ya kane gaseti ne ya testandard boge karto kwanda sepechi ya kane gaseti ya testandard ni gemurekerete igoro naki abakoreri gose motorist igoro litukurigoro abakoreri ba matatu litukurigoro ase county ya Nairobi mbakora to kurobekana ekero bakomoche serikali bunajanya ndege koigora Nairobi Express way kolende njanyarde Nairobi Expressway kolende njanyarde kuba alternative gose chinjira chinga baratumie ko rukobori abantu babo ekero banyarde bago tango buna mbai kange ni express ose Nairobi Express yenjire yo ekero bona banda bako tokurobekana litkuregoro bako moje serikali na kubone serikali tige ba alternative ngakibago kora obonjuri bwabo ase county ya Nairobi boiga ekero kumurikira serikali ni gobono serikali ya bikire murobiri bunango jire guchaka kwagacha na Nairobi Railway gose tange kya Nairobi project ni ujigo chaka semetinyi bire erebosio kwana litukurigoro ase hoteli ya Serena muteneri bwa United Kingdom asensi ya Kenya Transport Principal Secretary gose omurike botambe ase obosombi Joseph Njoroge ni gatete bune serikali ni yabikire mirobiri ya bene kwena kibuna gochire kogenderi obwaga chobo bwigetange asense meri ya Nairobi kirto sukabosio ase pechende ya segatano nomo nigo bono ebeje gatano nomo nigo ebyombe ebibiri ose abali bakuriye birobo bene batabwatie kyama nigo nande bono baruro bwoba
ose bali bakorigie birobo ase byama nigo bono ba boire buna aba bakorigie birobo independent na barachiko babwasa matuko ari bosio ekero twarode buna ekembegerigia ABC nigo bono kyanyarire igeko ba anchira ose nigo kyanyarire konyora chi application chia abantu 55 bali bakorigie kero kyo president bayigo bali bakorigie birobo nigo barabange kwetera sekia ebyama bakorigie chikura barabo kabanyene igo bali bakuriye biro bo kabanyene nigo bono baruro kogosa ogyase bali bakuriye chikura wetere byama igo bono okorra ba independent bagosire bali na ke bali turachiko bwase chikura chirebosi ase beje yeyo nige muregerete na kibono ekikambiro kyanyarike ko tanga ikombe kyo bojode mone chimbebe ABC komo anjira songo go chikori ekerogo kyoboga banase county ya Nairobi akietu kituo cha sheria na TI nigo bono banyarire bago challenge gose bako rigereri igoro etabi ya songo bagote abuna taisaini kyarni ganyarte ga korwa impeachment usika kurushwa bisi asense mili ya Nairobi mugabano Nairobi na ndeki na kyaini okire asense mili ya Supreme Court gobono abo bonsi nigo bali kire liuko ekyombegia IBC igere kyobo choli kwena kibuna songo tari gwanjeru gochikuriye kirgo asense mili ya Mombasa. Ase page ya kabere gazeti ni ya The Daily Nation nenganeliye bandeli ya South Soul yubo igogendrete kogosorera bunango chire ko mukiri getambo kirokiri chiko timu ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition maega yugo tumeko gotera kwabo extravaganza ase umujega oli Raila nyarko baga komo atura o running mate ya Martha Karua mamincha neli chiko liye meziki aiga Kenya abo litukole igoro moisonde gose Jumatano ntwaroche Jumatano na Alhamisi ntwaroche kiombekerikia Music Corporate Society of Kenya geko mo clear Odinga unana bagutumika gotera konde gwensi aligeti gutumika asichi campaign chae kolende kolengana no mawakili gosomo lawyer Robert Asawe nigo agotebanga South Soul nigo bali nobo ene bwabo bakurira nande nabo bakwimukira Azimio la Umoja getambukiro asengenche keruga nitikubugyo muziki bwo musani taligo kogenda ase Music Society Corporate of Kenya kolende nigo kogenda na kumubulia omonyene artist omonyene uyungorengana no moloya Robert Asawe uyu atebirenga South Soul mbabwato bwene bwo kogendera ko bosio na kubasoera Azimio la Umoja no kanyorera mugano uyu ase page ya gatatu gazeti ni ya The Daily Nation page ya kano mwancho muligereria magega siasa mashinani magega ya William Ruto komachora Gashawa na Raila Boigo komachora Martha Karua na William Ruto gotebanga Gashawa nigale kiorokererio kie Hustler Nation usikia abantu bali bachandika senseto ya Kenya baganiti gusirwa na gukenya bona ba Kenya bambaligaiga barure birengeri byabo na kibaruchi gusena kibarachi gwake kura samatuko alibosio kolengana no muri kibegazeti na bonko soma babire batatu iga aye abandu chiwesomere birengeri byabo Benta Achie kurwase county ya Kisumu nigagotebanga onyarira kobaga koba support ya Raila Odinga simya kimingi na Raila kwimukiga tambukiro gyo komachora Martha Karua bune running mate ya ebono na Lias Mentiri oborai bwaye na igotebirenga nchini gonguche kogendera komo support Raila Odinga asobocholi buli busio George Morara nomo wakili kure county ya Kisii nera gotebanga kuroli tangani niko na renge gati kulinde nanchi tuboraibwa ya Raila Odinga singinchale reformist nando nyale kobaga gochoro musubati yuba igore reformist una deputy yaye bone ticket yo nigere ticket ya integrity nande bono nigonguche ko muvote ya Raila Odinga na Karua agresa ching nere otebire nigaguchia ko support William Ruto asengenche ticket ya Ruto Gashawa nige komeki nige korosia obora yubuya abakenya barache kogokera guchimutwe kolendo otebire nigaguche ko musira William Ruto nando support rio gochoro kwa Martha
Karua buno musubati a female deputy president iga birangerero byaba Kenya mbire igase gazeti ya The Daily Nation page ya kane nabo gwesomera omaye kumanyanga abakenya bande na kibagoteba nayo monyene na kiogoteba ainoroche ticket ya Ruto Gashagwa nere kuenda State House gusene ticket ya Odinga Karua naye nabo kwiraniria yabuye ko mwanchwa umurigereria karoto murekerete gazeti gatonde kuri gazeti ya The Standard lakini aitwa alinagotebi amangana independent nigo aba bali kuri independent nigo ba retro boba anase bali kuri gwetera sebiama karite gazeti ya te taivare pero me tengo que yara be kamangana tene ngede producer ito na yebwate ngade na rekwane tebna bali kuri independent ibrugo independent bali ba kuri gere producer ngo nyibe karabu oli na aba bali te kriad mwanju muligereria nabo ne yabe Gro TV yawe gorabu yegoro kuna wawombea ulais 55 wahatarisha uchaguzi igo bali babeire kiliad kwa kiliad bali kyo borais ke bora yobonene nigo bacho abange mono igo bono roje mwanju muri no roje asiskini yawe gorabu abandabu bale 55 babere kiliad 55 igo bona bakonyi babo mbaroro igo bone bale igende geko gara uziko somo mwanju muri gazeti iyo ningi wagombea urais aba 55 para atarishe uchaguzi igendo gisikobero yomo bwabali bakurigikero geke igo boraina bochona borasuke kumwanju bone bakonyore gazeti ya Taifa Leo era igenderi gwesomera kandi ngwera nase gazeti ya The Standard ase page ya 5 no ni gimurekerete igoro ya Karua na Gashagwa ngorona ki babwate eri bagari nene asobochori bumwako yiga nandane ne bonse korba kurwa sense meli ya centro kono muri gazeti na murekerete bonsi mbali kira bumuganobo ngakibacha gitiro ngakiba kode mirimo kati ya Gashagwa na mata Karua bonsi mbali kire gabu na kiba kode mirimo yabo gitiro go ikaba ikire boniga koiko na murekerete buna amatuka atigarete nkiandoka edinde kyombekirike bachone chimbebe kirali bene campaign chake kolende mata Karua na Gashagwa barabumbari kujikoganya gosembaraganye tisilimbi yebuge ekara kandebuna ningo bacha kirchi campaign chabo hankyo mapema rende yengyo ene abarobaro na osemunga kibakwanyora chikura ochase chipost chabo mata Karua post yae Raila Odinga na Gashagwa post yae William Ruto igo mugano weza kwesoma nani ko yosoma ase page ya 5 ya 5 nomo gazeti ya The Standard igo ase page ya 5 kabere gazeti ya The Standard muri kidina kibono Gideon Moi anyaltega kumerina na babwatani bekia magiakanu boigagate abuna barabu nigo bakomo koboko Raila Karua team ere nigo bara seseme yigo baranganya kurwa so mobo asaboreti abamenyi asabantu sebali ba sema ya palingo gochikomosira Raila Karua ticket team iyo erine banyara bakorana babuire obochori obuli ya kwanda itukurigoro asensemeri ya Barnet Gardens asensemeri ya Nairobi ekranyona nete nababwatani bensemo bakaro banyona nete nababwatani bekiama gia akan kwa gazeti ya 5 na kabere gazeti ya The Standard ya gazeti ya The Standard page ya 5 gatoto ne murekirete na kibono kemino na kentindi gendete kwene kiwa asol county ya Kisii ekeromangi onyunga na magara bagendete kuminyokania asokuri yekero kyo senator ase county ya Kisii kolengana no muri gazeti na murekirete na onyunga na mangi na magara nigo barachi gutwara ekemina negetindi gati na babwana nani gora bwana na chikura chinge ngorengana n'umuriki w'gaseti na bamurekerete boygo na murekerete bali bakori ebiro na atete buna korengana na gusi kiransim na beraji go domain go sikurigererwa nga kichikura chigo jigwako akato batabage tuto banyari bali machoge ababasi abagirango amo nabanchari igobono mwanju muri go tagwe somere gaseti iyo orore na Kisii county emurekere asensema ya siasa igo konyora asebeja 5 igora abuni ndoje musubati donya dodis donya gakara gukora chikambini cha sensemo ya marani yota kwa somera na bokurigereri asebeja 5 atutuka setine ya The Standard onse ayo mwanchu murigereria gagandirete kuguchira sentundi ntangani ya magazeti korwa somero buli bwensa kebono mambia turenda sensemo inde studio karoto kwirana gogendera tole gukumanya ali iro bulito asa magazeti elitkulia lero igoto baisa gusuka
Omugusi. Weekend yetabwa tumuru rumba tari weekend nonya yukumanya iguru y'ikingaro cya rumba ababugi baye ase barwete kiriye bagotera nayanda mange rumba mega okabelanga mosolo tela kisanga mosala rumba rumba. Hey! Mwacho murielio Ndizi TV kunga rumba ya ikirewono nigero ere morelo moto muziki ya bakulutu muziki olio makongo kabisa merana na babu mkongwe kere Jumamosi gocha kere chinsa isano na ibire goika chinsa kianda iriobwego kikigima tutire ngora guchigoro tukini amaberera inkore previ intebi kongwe bintebi bawo igwa yewe nga yeba moyembe wayo ikekota banga tomanyo musanyogo inyoranga niga abuka na ande mainga chibandi nchira acheka chinyinge bwate taliki bwatensa Jumamosi guchigoro ikeka yembe ya Ndizi TV obwansu umugusikata tobese kobora rumba ime ya Ndizi TV. Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijweri miyumu chukisi eko n'ibintu ao by'ubwagaci asamugurinse mono nigo bubwate ci computer cikuburukanye cirange nigwikira ciriuraganie boygo mbabwate sanitary wares eco cire cibakuri citico cisink n'ebindi binge mbabwate ibintu byo gutumika gukora plumbing gusekubeka imifereji y'amace buna cipipe na boygo ni citab mbabwate keyboards buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate tiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo yera se nyumba ya old Sansora building angenegete siniekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Omurigeria bwe television ya Ndizi TV. Vono na bukura y'ubunchoria bwao. Ase television ya Ndizi TV. Chinka kichindi chonsi. Elio wikere. Abarigeria kurochi county sana na ibire. Echuchira sorogo nkorwa Nyanza. Na boigo Rift Valley. Akesimi. Ase namba. Enoti isano na ibire. Inye isato. Isano nemo ibire. Isato. Isano na isato. Isano na ibire. Eyemo. Elio togo ikere. Gose. Otutarire. Ase chiabisi chito. Echuchira se nyumba ya Brighton apartment. Ejire busyo wechiro ya embassy. Ekeroko gende nyakoe. Ndizi TV. Ubwansu bw'umugusi. Mbemono mwanjumuri karande kupati murubiri bw'Ensakia karodi tukuri ichuma kitarikire merongevere omutino yo gatano karatondeta kumurikirana ali airuburito asama gaseti aito wa gaseti aito bwata semambi yabon kunde mbemono asabani mandete kutomachi uchumbe cheno ase studio na gatana ningo mandete kutobwati asenchera edendonge nandorenda sentundende yakabiri amagaseti kunde tutara ikorro tuyanda rabali bande batebira no bale ime yumurubiri bono mambia oyo akorupuna Thomson Okoro ateba no alime yumurubiri agoteana aligeretia senchera edendonge kabisa bono bwakire nande no ale ime yumurubiri simuni atuti era ateano alime yumurubiri ateana biemono asama gaseti mogo tu
tunjugera buya na into twamanya ningikere asama gaseti nyuma tutaranya gora winsimio atuti ogoteba no arime yumurubiri wenza kimebono asabari mwandete gutuma ebirengero bino muzinto baba yao nera oteba no arime yumurubiri Tom Mosomi nere no ari ime yumurubiri garatena nigotogendete buya amo nere mbiamono asabari mwandete gutuma chuchumbe cyabo ni ngombate gaseti ya The Standard nanchine ngombate gazeti ya The Daily Nation kolende Recho agoteba nere no arime kurachinsemo chanya masivi locked gombia mono asbali magendrete ko bayimi yumurubiri Ensakia bono mambio asebeja kianda mora iweke makia UDA William Ruto ibo kuligero kubura ibwense ngibona nyarega kulirira abaremi na kubatebuna nigo baraje konyora chironi ase ligo liria inse nande nigo baraje nigara excess serikali ya na baraje kukini ebirengo bia okonyora H places ya samangana yoboremi oyu William Ruto yakwana teritu kuregora karale ngase county ri ya Nakuru amone county ya Nyandarua nabogwe somero mugano ya sebeji ya kianda bo gase yine murekerete na kibono mogoko ori gucyase omosae gose umworokiwa oyomo winyardega kogenda mbake school netwani oyo jede ne school mbaka school garage school na tabwa school fees akaenda netwani kolende nigabona nyorire omweso maega yugwanjire kwenda se school ekera basamalia baya bamukonyire na mwana uyibona nyareka gotikara se school mwana ni ganyorta max chimisato na 15 na 13 koru ase ekera korta matemwa ya KCB poniganigo abeire niganchiri goso ase skuru na kogendra sama soma utego somero mugano uyo naboko soma sebeja kiandika seti ne ya The Standard bego sebeja yeyo ne murekerete na kibono uyo kabeire monogari wa former police spokesman Charles Owino na kibono anyari ndika ko rangeri ugo cyase imirimo anyari ka gotiga ko running mate bwense meri ya siaya ekarata kire ko omokonyi oni cross kumbo na anda karangeri ugo cyase serikali ujo kororo bokorere bwe serikali bono nigo abakenya bajayikwebulia mabulia mange andinga ki Charles Owino anyatiga kurangiriwa gochigo korana ndemirimo ya serikali goze gwe somero ngano uyo igora seka sedi ya The Standard abana korora abana bange mbarika ke mbara report ya sechi skuru kubwatikana n'ubutaka ntwarana no mwana yo mukuru bokamba litiko lya Jumatano nere nanyartko bakagusirwa no mu police commander Croasen Semelia Machakos na kumurwero mwana yo efisi yemyakene igombi yasi bali bagendete gusira abana wikirane chindoto gazeti ya The Daily Nation page ya kianda magaga yekyumbekeli kyo gutuka chimbwa chingi ya EACC bakubatirana n'obisi yo musole munene bwa serikali abase batiana bunango kibale ko ba trail nako enekya kubatanga barabara ibali bakuriye ibirugo aho bande batabwati amasomo isaine abande bangainiriretie abande nigo babwate chimbwa chimbe bono omobunge okapseret Oscar Sudi nigo yatukire buna tachieti ase skuru ya highway secondary na ndeta koleti kirasi 12 buna goteba kurabuli tangani bono ayamagega yekigambiro konyora omo witness gosomo saiti oyole omo principal korwase skuru ejo aselieta Mr Maritim oyote betike gambiro buna Oscar Sudi ta nyari tukabaga ko register gosika gwikaransa no nyena matemwa manene akirasi 12 buna kolengana na Sudi nigagoteba akolete skuru mwaka bwekirwe ibere gosaka aikara akoleta matemwa yo mwaka bwekirwe ibere na isano ne 2006 kolende bono mwalimu oyo nigatebirenga lietalia Oscar Sudi ndirikorolekana se register yeskuru ejo kurwa karengo mwalimu manene kuru mwaka bwekirwe 2010 wekakirwe 2010 na kianda igota nyaritiko bakago kora matemwa yo kurwa se skuru ejo boigo ayaniga gocha magega yo mobisoyo mukuru ase kyumbekeli getenereta matemo anek gotebanga lieta lia Oscar Sudi ndirorekaini ngana registered ya matemwa yo gose agayikaransira bono nigikambero kia rulinga nigagucha ko mochiwa elimo cholio go forge onyene chi certificate chi diploma asomo bungo yo igobana koranga ebyombe ebiga bibere onye bigo chiwikirania engana yabo yo gocha kubatanga baraibu na baiga kurwanira chiobisi kurbono nonyena asama tukali bosyo Oscar Sudi
noyo mobo enyorere gazeti ya The Daily Nation wesomero mugano uyu asubuime ase page ya kianda gazeti ni ya The Daily Nation umugano ino bortana ora ase page kubina kabere kero foma akabere umwarimu manne we school yo kande nagotabona index inamberi sudia watane era correct index number nigere iyo moro kwa umungao lakini bono libo ni jengo kane boli sudia obero muchumbe ogambira abantu ba Capsulate miaka 5 so oiro burai mpono hona kinet ketukanyanga keze ali kugambe kinege gakonyo runa wato komoja chibese jari uno mujumbe naji kujirani ona ayu tojitote biguchekera enga kiye kogenda gochibosio nono ase page ya 14 gasetine ya testana nige murikedo na experts usaba manyi nigo bona banyarire bakoteba buna riski ya COVID-19 infection ose wefu ya gatano nomo nekagere gosyoka ase chinse ao yense ya Kenya ose chinse cha Africa kolengana na Dr. Willis Kwale ni gatebiruna aba Kenya gosaba abantu kabona babwatia machike kiagara niyo yarekande buna eliski ya COVID-19 infection wefu ya gatano nomo ni gwerenchera gose ya ikire gobona aba Kenya babe maiso ekero oburoiro buna bwarekane na bwaja kinande kole temeli gose bwaja kinande kotara gocha sense ya Kenya mugano gosomera sebeji ya 14 karoto gusuka gocha motwe na mangana asia saboigo litkuligo retimu ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition presidential running mate Martha Karua amo nababwatani baye bali bakomosira nigo balingase campaign ya sensemo ya Chuka Tharaka-Nithi county litkuligoro abwase aenekeretia bamenye kurwase county yobuna onye bagucha gochorwa koirobora yera muna Raila Odinga serikali yabone chikomolekera mono amangana yobokurumi nako yakora egera na ria karobokurumi botaya sense no nichibese chikororekana sechire asemeremeri chibekeire yanyarako bakegwikira negemero bili mengi nechiko nyarekana kero bara service na kurwania amangana yobokurumi asomere gazeti yo se page ya 12 ase gazeti ya The Daily Nation bage gazeti ya The Star nende kumulekera amangana siasa kero page ya 19 gotabuna musari mudabadia mana karunzo bari gutigara asobo mabwasi myu ra umoja batari ko yumba na bari goja kwewe getarie kenene ase serikali yeyu ya simyu ra umoja ekereko kanabuna niko bari nkaso moboli bwanasa ogo ni omuri kwesete buna ko obo mabwasi myekero bwaro sidiwe igona bo bari ko bari bakonyore getarie kenene kolende oko yumba kwabo kwabairire na barabe mbanyora ebitari no nyeba semere dina bachikonyore ebitari ase bari onyere buna karonzo musyoga ni garari bene buna na chikurikero ko president withdrasi kiama kia kwa waipa ekaro musari mudabade nyanteka goso soma bwa Kenya kwanza karandete gwakira campaign umara kiama kia UDA William Ruto igo muri kwa sedina muri kirete na kia babere baraja konyora ibitali binene ase serikali chiwa ko serikali ya Azimio la Umoja engana ya mugoda ulio onyarete koba kago itwa sensemo ya Mirema imyemo cyo Nairobi muri kibega seti negagotebanga no musacha urenge gutumia abasubati ase okubekera abantu bakonywa no nyana marua amariogo yo gutindia ne mechere liekorokwa egero nyarako bakubaibira nigarenge goswa sebinyoro remote areas go sebinyoro biri byaime abwasare kore recruit nabamura ababale jobless ko sibatabwa atemeremo nakobali cyasimu card chinyia nakubayigorera chi account ase jibangi cha Equity Cooperative na KCB nenga kekire asensemo yo mu cyo Nairobi go se town unyara ko bagago deposit chibesa chiria anyorera sinchira etali endonge uchiase chi account echo igobono kolengana naba aba obisabo botuki DCI nigo batebiro mungwano yo nigabwata mali amange ne millionaire obwate chi real estate across Kenya igobono niganyaraga bagakora swa mu basoigoro kolengana naba obisabo botuki batebanga naba abaibi bamwe abo gose gangsters bamwe abo banyarako bakumurasa chimbunda nyorero mugano yo ase page 14 egazeti ni ya The Daily Nation emwe mano manje morire nara itwago juteri arenga samagaseti go sarororo ngono bwa tukwenyorera se kobiri ndebwe somera sobogale abagonyore ko biao the standard The Daily Nation eliora ni we somera eliogo somana ko guya kintu twago juteri gotoko tena tetureka sensa media ndi studio turakoro bonjeri boke tokwirana tokwiro ikaseme sema ngana maya abono mambia igo tosuka
Ndizi TV obwansu bw'omuguzi. Ekampani ya Davis and Shatlive nigo yakorenteire ekimashini ao shekerero ekyogutumika simirimo yawo ase obukoreri bwabo nigo bakonia chipampu chiria kyogutumika engine naboigo ekigutumika estima nkonia bali chiria kyogutumika ase ogusiarera ebimeri amache mugondo kya sprinkler naboigo drip irrigation boigo mbobwate chipampu kyogwaka amache kurwa egesima mbobwate chimashini kyokona ky'obunyansi chigenerator chibirengo ao chisolar panels chogo charge chibeteri nakoga cy'umuriro naboigo kiriya cyokubwatya amache mbobwata mariogo yogusibya amache yukonywa ebyabuzo n'ebintu bindi binge bigutumika asogosibya swimming pool nigo vakubeka chipamp cyubaka amache icyo kigutumika estima gose solar kurwase chibohol gose bisima kuikase tanki yao boigo n'ekitaya gose birogo byo gutumye sola ekero kwagurire kurwase bare nigo bagokubuguria umusigo gwikasenka yao nigo bagutoka imeyumu chukisi ase bara ya hospital road angenebenki ya credit ase roundabout erange na KTRH bakirisimi ase namba enotisanonebire enotisanoniseto isanonemo ibere isato isanonemo inye isano gose enotibere enotisanonemo kianda isanonemo isanoneseto eyemo isanonebire marakabire gose enotibere enotisanonemo kianda isanonemo isanoneseto eyemo isanonebire ibere gose enotibere enotisanonemo kianda isanonemo isanoneseto isato ibere inye. Davis and Shatlive ango yobokora emirimo bwao asogotumika chimashini chekerero soa ase mutandao ensemo ya YouTube ulikirieta Ndizi TV News abo nokonyora chibicha syabarya baito bemerubiryo ao boigo tonyore ase Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu bw'omuguzi. Peak Uniforms and Sports Center nigo bakorosia nakoonye chianga guna chi-t-shirt chia round neck collar t-shirt chisweta chishati chimekoni mienge ni chimekoni mitambe ebitamba byukwarwa burere ne byogutubo mwito chi-track suit chipajama chokorarira imipira y'inkoyo neria ya netball chisogisi chijasi chitai chichisukuru ao naboigo ngokora bari embroidery korosya bari chisweta naboigo kubeka amaliko ase chianga gose labeling nigo bagutoka asamagacho abaraka building imeyumu chukisi eyuere angine supermarket ya Shivling gosomwa kirisi mirut ase namba enoti sano ibere noti isato kianda isano isato isano nemo enoti. Peak Uniforms and Sports Center edukeyemo asokonyora chi uniforms chozi nebintu byogukorera chigosori. Enyagitari ya Tenacious Herbal Center nigo bakurwalia gutumika maryogo yemete amarwiri buna asthma arthritis gusukubimba kwa maboko n'amaguru fibroids diabetes gusuburwiri bw'isukari cancer chonsi libido obuburwiri bw'ikinguru cy'abasacha high blood pressure gukeyo bulito bw'umubiri amarwiri yerisangwa chi allergy gastritis fistula bronchitis epilepsy ulcers insomnia na yanda mange kimashini cheito gochigo kurigere choka nduto koereza bunorwarete wata tebina yiga buna boti bikorara gabu ngoigunda bobe igabu gintu gete na gintu gete ngokorekana kiri ekaro twanyorre twakurire tokonyora omurwire oyo atakire gokora massage ntubwate bitanda bya massage ntubwate abanyagitari bakora massage. Naboku mwakiresimi omudirekta bw'indigitali yo Dr. Joel Umayo ase namba enoti sano ibere isano nemo kianda ibere inya isano gosomurikere email gochia info@asiasherbal.co.ke boigo naboku batalira ase nsemo ya kisi yogo ase barai kugenda Nyamira enyumba ya uraiti Tenacious Herbal Center ububweni oregene. Ndizi TV obwansu bw'omuguzi.
Nando mwanjumurete angiriri bagiriri abana gukware na SMS itu ya mangana mayase murobero bwensa kibona mambiri nkumanyi narira akora kanite kuri tukuregoro go ikaboni no kubori kwana ikaranso ikende ngwera yo muna manginyana mpakonda gutubwate senseme ya mitandao tonyora senseme ya Facebook Ndizi TV News baga senseme ya YouTube na bagotonyora Ndizi TV News yo konyora chingaki to tweet @Ndizi TV News karengeri kya ni tukere ntikirenza kidaika weterasi namba eri screen ya yura wiritariane Brighton Makori. Aborokia mona baibuli beskuru ya kali yegotoka ase county ya Kisii nigobono bali no bwoba anene karojisese chikare ko swase skuru iyo na kubaroma aborokiwa ase skuru iyo omorokiwa we grade ya gatatu iganyandika gusaganwa nesese na gutigirwa chingoma chintindi Sara Nyarangi Ontita nigabwa torobotiro asenjera yobukirano Obwaba nigo bobwatete aborokigwa beskuru yoboroso ya kari magega yesese yorosana komosagana omwana yomo uyole kogende skuru emambe ya lero ekerarenge na abande nchira abwase esese yoyorosana yasoka kurwase chaime angene nsemo ya Agriculture Training Center abwase abana bande batema gukura na komokonya kulinda basamaria baya nigo baikana konyoro omwana uyo unyale ko bakagutigirwa chingoma chintindi asamagoro amaboko amonenda Omwalimu omonene bweskuru eyo Obedi Maseno nigatebire na kwenekya buna omwana oyo nigatigirwa chingoma chintindi mono amonesese yo yorosana nigaruo kobolia gochia sabanya nyimbo ensemeyo kolenda abana beskuru chinga kibagoswa na gosoka korengana na Maseno nigatebire oborendi bw'abana beskuru nigobore ase abantu bonsi kubwaterana elyo kwenekya buna abana mbali konyora bagotigirwa chinkoma anene mono ase mibasukano buneyo. Child was seriously hurt. Tukiongea saa yako level 6 na mzazi ni mzazi wa mapato ya chini kidogo ambayo imekuwa ni challenge hata kwa mzazi, but as a school we are trying the best we can kusaidia mzazi ili watoto waweze kuwa safe. Kevin Omurwa nise omwana oyo tigirwa chingoma chintindi uyobono takakomanya omonyenesese yo ningo abwase abolirio bokonyi korwegwa ilyo komokonya korwera omwana oye ebil ase enyagitali amekuliwa mwili mzima, sijui nianzie wapi nimalizie wapi, na sijui mwenye hizi umbwa na ningetarajia mwenye kuna usaidizi atanisaidia hapo. Yeye mtoto huko kwa hospitali, hata bili yake sijui itakuja kutoka ngapi, dawa yake ni pesa mingi sioni. Patrick Masita nere no moiboli korwase skuru eyo uyonere orokiri obwoba bwaye igoro yege korekyo abwasa tebire buna abana nigo bagwenerete kolendwa haombo wamekaba for long na hii njia ambayo tumesimama hapa ndipo watoto wanapitia wengi sana na kwenda kari kusoma. Watoto wangu pia wanapita hapa kila asubuhi. Kila asubuhi hata nimeshindwa kuwaachia watoto wangu waende shuleni. Hakuna anayewajibika. Kwa hiyo tunaomba serikali na vyombo vya ulinzi, tafadhali, by this time we should be knowing the owner of the dogs. And two, an action must be taken immediately. Bamenyi bensemeyo nigo batebire buna omonyene taramanyekana kolende chisese bunecho nigo chikororekana asensemeyo abwasigendrete korandaranda ase chinsemecho chia Agriculture Training Center. Hizi zinasumbua watu hapa kila wakati. Mara sinakula mbuzi, sikiwekewa dawa asikufi, sasa kufanywa ni hizo mbwa sitataputwa mali sikuagwe. Sara Nyarangi Ontita, Ndizi TV.
ebyombe byokogerera obwaine bw'amanya abantu n'ababwatani bande nigo bono byagendire gukikeria ebikoro by'abantu abagotu gusaganwa na goitwa kero bakogeruko ba abarogeri tukuregoro nigo ebyombe ebyo byakorete okorobekana ko Morembe ase county ya Kisii gusetaro ya Morembe ase county ya Kisii iri gukwanira ringani eryo nakubura bamenye be county eyo kobasika abangina abagotu uno murikito Ndemo Steven agatoerera asobugare rero iga asoboka takati wa muchobo songo nige byombe aho insteria buriria uto batu aretaro abene asengane na yarenge buna menya fenena nobo mwanya bantase bagike goitukwa bangina asensemo ya Kilifi nensemo ya Marani asogo kagerugo koba abarogi gati yebyombe bibyetane tia 30 byaikirana asetare yo namone kyombe kyobwene bwa mwanya bantu gya KNCHR ekyombe kyegekorogie county ya Kilifi Fida Kenya ebyombe byechikanisa na biri bikwegerera abasubati gati ebinde binge etare yo yachakirege itagie kegambero gya Kisii goikasa amagache county ya Kisii ase batangwa gosoa imena kwa era service yo mo commissioner we county. What are you afraid of? Obomo bwa utu nigo bwaichanerege korukyo gosambukwa abasubati bane chitariki 12 omotienyo 10 omwaka etachiri bwibere na 20 noyo mwensemo ya Marani asogo kageruko babarogi nebikorubu nebye county ya Kilifi. In Kilifi we are losing a lot of elderly people. The fact is that every person has a right to a dignified old age. Abagusi tigato chamo tukana mangana yaiga onye tubwato bosaidia ngama eno montokoli mamochandonsi eserikali nerororo nere gotenendera mangana yaiga. Every person has a right to life. Uzee si uchawi, uzee ni hadhi. Ekero mongina agotire akurendire arendira abantu bakubyarite umanye gocho gweko ngina oyo no nkie kibona kangarenda atabarogete mbabo kurukare ekera agotire nari abo morogi wacha siasa na boto ibete bobe sana buna bona intweke goriege kenga ekera tugocha kobaba gotu na intwe tugocha goitwa nigo basabira abantu kwene kinko basika baraba gotu ase binyora ase kelibate babagotu mboli mocho nogo sambu kwa mwanya abantu no mogiro monene mona ase abagusi kia abagusi batebeta ngake bogotunge sangu ko kina kurukuya timanye tiko sebona bamuraba sae murochinga kobabere gesangu ikatobarusia sensei monyore nibo eliyabo akimware wancha ase chinga kochitu chingi kirochita asobwancha nibwitu twerende ntonya gusalirania marieta na konya kominyokia bagaka tosika bagaka nabangina buna basikire kurukare ngabona batebira abantu banyale kwane kibuna nkulinda bare obo mwanya abantu wetera kunyara kwena nesti ko gochiase bali babwate emyaka ya mentire gose bali barabakoro kuri patereke taseni kia Ndizi TV korwa igasobo katagati bo mochobo songo eri etariane Ndemo Steven ababwatani n'abarayiberi kidini korwase county ya Kisii nigo bono batebiru na bagochukwena kimnankurali bara Morembe ekera bakenya barede kwirubirgo cyasobo choli obonne bumwako yo ani gagoja maiga yababwatani abukwegwa maigerio erio ngakibaho chukwena kimnankurali bara Morembe ase obocholi bole bosyo bigerio roboti rokubwatia ababwatani amo n'abarayibe kanisa amo ne dini yege Islam korwase county ya Kisii nigo bono banyorira maigerio naki bagochi koralio Morembe hanene kerotwende kwerio nigo cyasobo choli bole bosyo baokwana maiga yokonyora amaigerio ayu anyaritiga kwariganiwa ne kiombekeri gya the National Council of Judges of Kenya nigo bono baterubna nerobia Omorembe koraliwa ekatwendete kwerio nigo cyasobo choli obonene nigo toregaiga ebikundi awao tole na NCCK tole na KCCB tole na SIKEM okwanere gento gekorukwa Omorembe nande to atebigwa ngani ntu abanyene togochakio Omorembe isaboke nigo bananyarika oteabuna Omorembe no utakire kuraliwa erigwetanga kurwase bikorwa biralete guturubania asense yetu ya Kenya mintate bangaki omurai nyasa gochora na beura ruane nande toirwa na beura ruchi besa nande toira igo igentekana nenkeringa biesa atebetanga na batigeiro Omorembe
John Olina Omangi kurwa ase kanisa ya ACK ase kaunti ya Kisii nere niganyalika okwana buno murembe notakire kwenekiwa ase kaunti eyo. Siasa jeto ya Kenya netakire gochenwa ebe siasa endabu enchenu wetera chinkwana cy'abantu bawo kwana abantu ngo tabarenga siasa ni mchezo mchafu lakini tabwendera ti siasa yaendera kwa mchezo mchafu siasa na bego sibigwa ebe mchezo msafi Alzima chuma kekonge nere no musubati onyarira gote abuna ekerese yigwatika abasubati nabu bakonyore mechando menene igwa murembe notakire kuraliwa kamoranje tu abasoroire na monenche muno mongina etogane tio murembe ekero chisegi chikoba anene nabangina nintu togo chandika nabana nore no kobereka bagaka togo sununga ngaitogo tamana barugochi igo togo saba eserikali yaito ababwatani bonse balimo ko liye birogo otogo saba murembe abasaye na barabo nigo bono basemigwe gotatumekwa na bana siasa kolengana nigo bamochiwe asamatuka mange buna nigo bagutumekwa ge siasa Bona atenemira buna umusaye ko example kubatebya abasaye ba minto torario morembe andonsi asetore kurmaega matuka maega twabere togotumeka tweburia amaswali ngaba bago tutumeka buna abarayi obase kurigerera mutwari mungino yatayo mwana oyatayo yaba muna nintu togotumeka twabachitara chabaetera nare gusabenga ke abasaye ba minto tigatobe example kia torario morembe Sheikh Ibrahim Nol no imamu ase mosque ya Kisii asenera ateberuna edini ya Islamu nigenderete kula lyo murembe ase county ya Kisii. Enda kuongea na wagombeaji na wale ambao kwamba wanatafuta wadhifa tofauti, basi usiwe ndugu yangu au dada yangu uwe unaleta uhasama kati ya watu kwa sababu juu ya kutafuta uongozi, sababu kama umeshaandikwa na Allah utakuwa ni mwenye kupata. Ngolipotelia igataseni Ndizi TV iretariane Brighton Makori. Omubunge West Mugirango Vincent Kemosini gobona nyarika wateabuna ere igangaya ino koreta magendero ase ebunge iyo na ndine yawo chikoendera gokonya bamenyi benseme yuni yakwana daya abudi tukuri gorekera na nete epazi kuchase skuru ya gesore umuriko ito chob mangi na ikaneta senseme iyo na utori ni roboti rokubatia. Igo yarenge omochengo omonene ase sukuru ya Gesore Secondary ekero omubunge West Mugirango Vincent Kemosi abagakoba egari school bus nateba egari eyune chikoba konya anene mono elinde banyare gochara ase chisabari chechisemi naenda masomo nabwate gento tokoroka academic exchange program muchimanyeti academic exchange program una abana bagesora ekero babwate pass ibakoimuka bagende paka no ena alliance bagende baikaranse n'abana bari ba alliance babatebi ngaki bagosoma na barwekero bakoira na abasome baite na baro batangane kenyinge namochia abarai bakumurama ase omoroberio oje bwokorwa chi school bus ekiagera mbatageti magenderero bari bakonya kwegera okoraki origyo borai baruororo basike gasiende yonsi egokorwa amone pasio negasio kugura chi school bus narwa eira gokonya abamenyi bensemeyo elinde banyore omorero bwestima na magenderero ande ni my testimony ari tu abeka bantu bonsi mbaereti ntu amanya bantu bari batabwati bado ningendrete kubasuma bache babekere chibesiri ndegara bonsi bakoreki banyore nakera omorengo okenya kwanza ekoko ase atogia omukonyi w'omurai bwense Dr. William Ruto buna omurai orachikoreta amagenderero moise ko ngari berera ase iga Kenya kwanza nenjira bongo ekiagero muskuru William Samoei Ruto njegaro musani one ko igore ndo ko ku personal friend abamenyi benseme yomba togia omusike Vincent Kemosi ase okoreta magenderero asensemeyo nagoteba mbachiko mubwatesia asobotori obonene bw'omwakoyo chipasi morote
etolenia igo muchumbe mpongesi asipasi ito ya gesore kupongeza muchumbo ito Vincent Kamosimo gaka asama gendero gendere togotorera mweshimiwa to gwakera ngambia mono nande twatebire tano tena ntoramo naye igo yabo muchengo omonene ase sukuru ya gesore secondary ekero mubunge Vincent Kemosi abagakoba ebas kurwase county ya Nyamira Ginko reporter ya Ndizi TV Joba Maangi Oyo koriye kiroke ba MCA korwa ase ward ya township imeye county Nyamira rija daliri nigabona ichaneire anene karochi paraje itariwete ka sensameyo nigabona tebiruna aise kwa ulibaga ko bomwe MCA bwe sensameyo na chikwenekya amagendero achira se ward yeyo. Okay, asamarie tango rija dalili nyabuto nkoriyo bo raibu bwe MCA Nyamira township ward ne chama ya Devolution Empowerment Party URA pass ene sokire singinchi okuriyo rayo singincho maganda right tara korubuya ne binto mbire binge bitigalite maga ebitete ko korosi bibe senjeringia nambe yemo amangana ya chisemi abeire namangana ye challenge sana se community yeito nabono lero natora igase meeting ya gesore secondary sukuru cheto chinyinge cha day schools are not performing well asengencho maybe abana baguru ambo background na inde abana baguru ambo background tibabuga atibesa chikunya ko basa sustain ese sukuru so kwanyora singa kichintambe bakanya kasali kuru sukuru in and out omwana na bora nyole na 8 ama tukakabere sukuru aramake twamne we expecting na kole buya una sukuru chinde chigokora inje buna dalili enda itakuwerwa asa abantu ba minto mbatena na rigerie factor yu narana itangani goika menta chibesa cha banafunzi chipasari chichikorwa sabana batari kwenyara from 3,000 to 10,000. Elinda bana baito banyare ko soma buya tutuare engineers from these local schools, tutuare doctors from these local schools, tutuare lawyers ntobo 92 na bantu to karanse pack bench obotaka bogenda ko genda se binyoro tia to improve esa society to korunse gochikoro. Obuma bwa Kenya Kwanza nigo boireje campaign cha ya buri tukurigoro ikase county ya Nakuru asebono murai wiki amekyo William Ruto anyarete kagote abuna ere nigo agochikurigere gosekirenga gya Kenya Kwanza nigo kirengete kuimokie birengo bya uchumi goro baigo nigatete bune county ya Nakuru nechikonyora bagwasiri ase serikali ya Kenya Kwanza buna bagochikosoa asobisi UDA Kenya Kwanza. Mpango yetu ni wazi. Wale sisi tunataka tuwaulize wa Kenya kama Kenya Kwanza, hatutaki turudishwe nyuma kwa siasa ya ubinafsi na siasa ya mambo ya kubadilisha katiba. Tunataka kuendelea mbele katika awamu inayofuata na siasa ya sera na siasa ya uchumi. That is the direction we want to move as a nation. There are those who are competing with us, who want us to continue the politics of personalities and what will benefit individuals. We want to say as Kenya Kwanza, we are not going for politics of personalities and what will benefit a few individuals. We want to prosecute the politics of our country on the basis of issues and ideas and that which will benefit the millions of the people of the great Republic of Kenya. Mimi nataka niwaambie mwaka huu Nakuru haiwezi kupotelea katikati. Na hatutawapatia nafasi moja peke yake ya waziri, hapana. Tutawapatia hiyo nafasi ya waziri, tutawapatia ajira ya vijana 40,000 na kwenda mbele, na tutawapangia uchumi. Kila mwananchi wa Nakuru aweke pesa mfukoni. Hiyo ndio mpango wetu.
Magega yoko chorwa kwa mokonyi bumurai bwense gusikuchiko bomokonyi bumurai bwense asoma boliwa simiura umoja mata karwa nikagendrete etaro ya sensemeri ya central anenekera jetu kasi county ya Tarakaniti asaborti abamenyi abugo chikoba kera chikura gusikomo chora Raila Odinga ikiagera nigabwate kirenkikia gocha sense itu ya Kenya boigo mata karwa nige yakirete koko na gote abunekero barenga serikali ya Kibaki nigo bakoreta mange na nikibara iguribaga nigo bachokora manga sense ya Kenya. Ambia mtu ambaye anasema tungekuwa pande ingine akupatie sababu zake 3 na sio nduru. Na ujue tuko na nyingi lakini leo nimesema 3 peke yake. Mimi huulizanga mtu kama unataka microphone kuja hapa sasa saa hii ni kuruhusu uelezee hawa wananchi sababu 3. Wakati wakati tulikuwa kwa serikali ya Rais Mwai Kibaki tukiwa na Raila Amolo Odinga niliboresha sekta ya maji hata nikaja hapa kuwawekea maji. Naye Raila akaboresha mabarabara zile zote barabara kuu naona mchoro ni ya engineer Raila Amolo Odinga. Uliza nani mwingine anataka kiti ameboresha kijiji moja. Kijiji hata sio nchi. Raila akatambulika Kenya, akatambulika Afrika. Leo hii yeye ndiye advisor wa African Union kwa mambo ya infrastructure. Iko wengine ile sifa makila mahali wanapitia ni duru ya uporaji. Jameni, hata wewe nyumbani kwako, watoto wako, si unajua ni nani uweza tuma kwa duka na pesa? Jameni, tuelewe ni nani hatuwezi tuma kwa duka na hii pesa ya Kenya. Tumekubaliana? Na tukifanya hivyo, farasi atakuwa ni mmoja na atakuwa ni Raila Amolo Odinga. Ayuna aruna kwaria nira simambia abono konde yino chikora chinze zano ibere no chiko nyora ayu amona mange bino tone to sangiri korisiko ime na isko ya usi kero chikora egosekero egaseka kirebosio ni chiko nyora na sara nyarangi Ontita somoro velio free Friday egaro monyangero agocha studio karondo ja kunya kuyaligania ilinde baje no monyangero bakotebi amange asenseme yetengo na kumanya ngayo mosani ikire na ninga yarochi gochibosio asenseme yo mosiki yo renga asenseme ndiye studio samangana maya nigakora kuchoni kebati Nigeriane Brighton Makori. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi ine nubwatu muchando bwibrukunyo asumubiro bune bigoti bitari gonchoka umugongo gugwatya namruira ryagocha kuvotekana nobogotu bono Tender Touch Physiotherapy and Rehabilitation Services nigo bagukura emechando yawo yonsi nigo bakurubu bukoreri bwokungura ebimo by'umubere na kubirongiya buna egitekyo umugongo gose umugongo bwekumpete ekerugwatengerie gose konyororuguma kuvotekana no kogosoria nigo bagukurungiya mauga bunaliru ebitarenge nechinse muchindi chamuguru naboiga magoko boigo amarwira lyagocha kubwetekana nobogotu nigo bakubwenia buna arthritis na yanda mange ekero kwabalirwe na kuliye kubwena nigo baokonya kubwena asu kurungiya umubiro magiga yukonyoro kurwalirwa kurwasenya gitali mbabwate boigo umurubulyo bwogokoretera obubwenia gwikasenka yao boigo nkoni abali chinyimbo kirichigo konya gutara chimanyikanete buna clutches nebirogo bya wheelchair nebinde binge batarire imiyumu chokisi asamagacha ni usasura building rirongo rya kabire umurango namba isano nemo nabo imiyumu chunyamira nigo bagutoka samagacho ajami building ground floor angine supermarket ya Shivling imiyumu chu Nairobi nigo babwate chinsagi sato numu chu Naivasha urusagi oromo nabo gutumeka wakanira chikadi cha insurance buna
AAR, Minet, CIC, APA, Saham, GA, Trident, Sanlam, Kengen, Britam, n'ikindi kinyinge. Bakirisimi ase namba enoti 52 eyemo inye isano nemo isano na ibere isato isano na isato eyemo enoti. Tender Touch Physiotherapy and Rehabilitation Services, one stop in physical rehabilitation. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura yugonchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutalire ase chiabisi chito echuchira nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe. Wima Electricals and Electronics nabaoni ya bebinto byoko igo kistima na electronics cyo gutumika nyumba buna chi TV set chi decoder chi hoover chi birika cyuko belia mache DVD players chi machine cyuko gingira ebirobu byestima bichi ina ao power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chokobasi richianga, chi insulator switches, chi tester chistima, chi meter boxes, nebinde binge. Nigobare imeyumo chukisi, ase nyumba ya Guzi Plaza, room number G2. Na boko bakiresimi ase namba enoti isano na ibere eyemo isano enoti marakabere kianda isano na isato ibere isano na ibere gose enoti isano na ibere eyemo isano na isato isano nemo enoti isano na ibere inye isano nemo ibere. Wima Electricals and Electronics.